Ko Ngāti Awa tēnei, āe, te mana whenua e pōhiri nei i te mauri o te kaupapa, ā, ko Waimāwera, ko tērā o aku rahi o Te Whānau Apanui. Ahakoa ko Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, ā, ko nā kaiwhakahaere, ā, ko te kuti, ko te wera, ko te hāua, ē, ko Apanui. Ko haramai a Te Whānau Apanui ki roto o Ngāti Awa ki te whakahaere i te, i te, i te kaupapa nei. Ā, ko ngā tawatawaenga ka ngāwari ake. Ko ngā tawatawaenga ka ngāwari ake, ko ngā whakapaparanga ka ngāwari ake te kuhu ki roto i i ō mātou tini whanaunga o Ngāti Awa. Ko ngā tūhono i oti i a Pouroto ngā takinga whakapapa ki waenganui i a Te Whānau Apanui ki roto i a mātou, ahau hoki o Te Whānau o Te Ēhutu, ki a Ngāti Awa. Nō reira he pai mō ngā, mō te hunga rangatahi te rongo i ērā kōrero, i aua tuitui whakapapa, i aua hononga. E pai ai anō Te Whānau-a-Apanui te mōhio nō rātou anō tēnei wāhi, kia hoki mai rātou ki roto ki tō rātou whenua nei.